မင်္ဂလာပါကျွန်တော်အောင်ပြီးသစ်ပါကျွန်တော်အခုတင်ဆက်ပေးမှာတော့ဆရာမင်းလူရဲ့ဂန်းကုန်နီးဆိုတဲ့လုံချင်းဝတ္ထုရှည်လေးကိုအပိုင်းနှစ်ဖြစ်တင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်နားဆင်ပြကြပါအောင်ခင်ဗျာဂျိုစင်ဦးမှာရှက်ပြီး3ရက်လောက်ကြောင်းမတက်ဖဲနေသည်တခြားလူတွေဆိုပြောလို့ဆိုလို့ရနိုင်တော့လဲတုတ်ကြီးပါဇက်ကိုပိတ်ဖို့တော့မဖြစ်နိုင်သူသည်ဖြင့်သူဤစုံတော့ပညာဖြင့်ဖို့ထုတ်လိုက်ပုံကိုကြွားကျင်တာနဲ့ပဲရှောက်ပြုံမှကျင်းသည်သည်တို့ရတွင်သူတို့မှငါးရန်ကြောင်းသားကလေးတွေသာဖြစ်တော့ကြောင်းကြာကြာရှက်မနေတော့နောက်ပိုင်းကြတော့လေပုံမှန်တိုင်းဖြစ်သွားလေသည်ထိုကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးကြိုစင်ဦးကထူးဆန်းတာတစ်ခုပြောသည်ဟေ့ကောင်ကြီးအဲ့ဒီတော့မင်းတို့ငါ့ကိုရေထွန်းနဲ့တွန့်ချလိုက်တာလားဟာကွာဒီလောက်အန္တရာယ်ကြီးတာမျိုးငါတို့ကလုပ်ပါမလားအေးလေမင်းပြုတ်ကြတဲ့ချိန်ကငါတို့တောင်မှရည်လွင်းတာမရောက်သေးဘူးဆိုချစ်နဲ့မင်းတီဟာတို့ကငင်းချက်ထုတ်သည်ဒါဆိုရင်တော့ထူးဆန်းနေကွာဘာဖြစ်လို့လဲအဲ့ဒီတော့ငါ့ကိုတယောက်ကတွန့်ချလိုက်တယ်လို့ပဲဟင်ဒါဆိုကျိုစင်ဦးမှသူ့အရှက်ကွဲခဲ့တာကိုလက်တော့ပြောင်းရင်လို့လားတကယ်အဲ့ဒီအတိုင်းဖြစ်ခဲ့သလားတော့မသိထူသတင်းမှပြန့်နှံ့သွားခဲ့ပြန်သည်လူကြီးတွေကလည်းယုတ်တိရှိတာမရှိတာဖြစ်နိုင်တာမဖြစ်နိုင်တာပါထားကလေးတွေရည်ရွန်းနာမသွားရင်အန်ဒီရကင်းတာပဲဟုသဘောထားပြီးဟုတ်တယောင်ယောင်လေးတံပစ်သည်ဒီလူနဲ့ရည်ရွန်းပြည့်ကြီးမှတရေရှိသည်တွန့်ချရသည်ဟုသတင်းထွက်သွားတော့သည်ညဘက်ဆိုလျင်ရည်ရွန်းနာကိုဘယ်သူမှမသွားရတော့ကျောင်းသားကျောင်းမြန်ရည်ရွန်းပြည့်ကြီးနာကဖြတ်သွားတဲ့ခါတိုင်းလက်မကြည့်ရဲပဲခတ်တုတ်တုတ်ရှောက်ကြတာလို့ဘာလို့ဖြစ်ကုန်သည်အကဲပူခြင်းသူတချို့ကညဘက်ကြလျင်ရည်ရင်းပြည့်ကြီးနာကမိအောင်တွေမြင်ရတယ်လို့ဆုံးတောက်တယ်လို့ပြောကြသည်ကြာတော့ကလေးတွေသာမကလူကြီးတွေပါယုံကြည်တယ်လို့ဖြစ်လာ၏ဒီလိုနဲ့ရည်ရင်းပြည့်ကြီးမှာလူလူနေရင်နာမည်ကြီးလာတော့သည်ကြပြာကြီးနေရင်ကစကလုံးတွေစဉ်းစားလို့မရပဲဖြစ်လာတော့အခါမျိုးတွင်ဒီနေရာမှာလားထိုင်လေးရှိ၏သူ့အတွေ့အကြုံရဒီနေရာမှာလားထိုင်သည့်အခါတိုင်းကြပြာကြီးကိုစကလုံးတွေရင်ထဲကဖိတ်ရန်ကြလာတဲ့စမြစ်ဖြစ်၏ထို့ကြောင့်ကြပြာတွေအများကြီးမွေးဖွားစေခဲ့သောနေရာဟုပြောနိုင်သည်ထို့အပြင်ကြပြာဆိုသည်မှာဝိရဏဟုအခြေခံပြီးဖြစ်ပေါ်တတ်သောအရာဟုဆိုလျင်တော့ဒီနေရာလေးသည်သူ့ကိုဝိရဏတွေပြီးခဲ့သောနေရာဟုသတ်မှတ်ရလိမ့်မည်ခုချိန်တော့သူ့အတွက်ဖောဆိုလို့ကြပြာနဲ့ယမကသာရှိတော်သည်ကြပြာရေးခြင်းစဖက်ခြင်းတွေးတွန်းငေးမိုးခြင်းနဲ့ညနေဆောင်လျင်ယမကမိဝဲခြင်းတို့မှာသူဤနေစဉ်အလုပ်ပင်ဖြစ်၏သူကမိသားစုထဲမှာတူးရဲသောယောက်ျားလေးဖြစ်၏ကျန်တာကမိန်းကလေးတွေကြီးဖြစ်၏ထို့ကြောင့်မိဘတွေကအလွန်ချစ်သည်အလိုလိုက်သည်အမတွေနှမတွေကလည်းဦးစားပေးသည်သူတို့ကအိမ်အောင်ကြပြီးနောက်အိမ်ခွဲနေကြသည်ဆူရှိကတော့လူယူကြီးအဖြစ်နဲ့ပဲမိဘတွေနဲ့အတူကြံခဲ့သည်မိဘတွေဆုံးမသွားတော့အမတွေနှမတွေကသူတို့နဲ့အတူလာနေဖို့ခေါ်ကြသည်ဆူရှိကသူ့ဘာသာလွတ်လွတ်လပ်လပ်နေခြင်းနဲ့ဆိုပြီးမိဘတွေအိမ်မှာပြန်ဆက်နေသည်သူ့အိမ်ကနှစ်ထပ်ပြင်အောင်အင်္ဂလိပ်ဖြစ်၏အောက်ထပ်ကယူတာအီစီသောညကစားလင်မယားကိုအငှားတင်ထား၏သဘောမရှိလကမရှိသူ့အတွက်ထမင်းချက်တာတာဝန်ယူယူနာဖြစ်၏သူကဟင်းကြီးများသူမဟုတ်ညများစားတာလည်းမဟုတ်မနှက်စာညစာအတွက်ပေါင်းပြီးဂျိုင်းနဲ့ထဲ့ထားပေးယူနာဖြစ်၏အမတွေညီမတွေကလည်းအစဉ်သင့်လင်ရောက်လာတဲ့သည်သူစားဖို့မပြီးကျော်ကြက်သားကြောင့်ငရဲကြောင့်ဖို့ကြက်သားကြောင့်ငါးတစ်တာစသည်လိုယူလာသည်ညီမငယ်ဤယောက်ျားကသင်္မောသားဖြစ်၏တစ်ခေါက်ပြန်လာတဲ့ခါတိုင်းဗလက်လီပဲဒီဗလင်းနဲ့သုံးဖို့ဆွဲဖို့ငွေများလာပို့ရသည်အမအကြီးဆုံးကဆူချစ်ကူငငယ်ကနေ့ကအနုနာခံခဲ့သူဖြစ်၏ခုထီလဲတပတ်တစ်ခါရောက်လာတတ်ပြီးအင်ကိုလှဲ့ကျင်ပြီးသူယူလာသောဟင်းတွေနဲ့ထမင်းခုကက်ကြွေးပြီးအဝေဟောင်းတွေယူသွားသည်နောက်တစ်ပတ်လာတော့ရှော်ပြီးမိဘူတိုက်ပြီးပြန်ယူလာသည်တခြားအမတွေနှမတွေကလည်းဘဆူအင်ကြီး
Tuara isi sabya gasa. Tumbu suwe nguyechi lala bujadi. Dia tuma sawi ni ye dua mabuya. Tumbu suwe ngui dua le mabuya. Tuma abu tungzi ale malu. Pidulu we, pidulu sa, pidulu ni dia tu. Tuhu lepas ibu, yang ni berdua, pi depan ibu ni, amibu jalan lola bi. Tujang tu ni ni, wisati, ada mewah nyawa logo, log ni siapa lu? Tuh pada na bado, kebiasaan apa ni na, jadi ni di. Nama jo terdah kebiasaan dia om hodi dah. Sabi itu maru cincin, adi mabu liza kaya dok sema si. Tuh kalle. Nama jijin lu kebiasa ini jem ho, kebiasa aku mianu lu, kebiasa ni mulai orang jijin lu ini jem sih. Duga samuga ya bu, dika thadu le mahu tu pih. Tapi mian mian le mah ibi, terlama nabo domu lau dah cuti. Terkali dua ni dah mian bi, terlama long long kebiasa ho dah mah pih la la le sih. Kan samu mah bawa le hilir mah sih. Tu jang tu kebiasa lu, kebiasa si acin jing a dong. Kuyut saya sangat jadi, tu kalau nama ga, kan goni, kerja itu saya dan jadi, tu coba tanya bapa, laya dojang, leh macam je, tiba ku kari day lali mesi, tu tu pun, kulu hilmi pun ni kan goni naku, tu kurga laya jauh mesi tu pun, tu jadi huyu lo temi, kerja pun dan, yang baik dan jadi. Kuno, hey, niung lady cibe, kunyuk kuno, oh, nasa julu yang selingan niung lah buat ada kulai, nyudu media hidang ujadi, tiada nyudu jabu di, tu jang hilir mamo tayama leji ladi, nyudu minggu birai ni thama miadi, nenek wadi, nyaman tercari, ada dongseng ane lize jah. Tunjuk jual ulah si mi, yang budul ubeh hu tu ini rom, nyudu mi kalle tu berle jadi, keramnya biarlah saji mi jadi no, dia gu dia biarin ulah nyutu lagi, nyudu mi kalle saju, heh suci, cici say mahu la, suci yeru bawa mama sambi cici say na xiao dua di, suci ye jiza, xiao gu dulu pan yuar le. Nihat dulu bayi nuara aku, nihal dulu kuala reno, memang alat terharu, dulu kanare, minggu lalu mewo, kulu mewo biar bayi le dua cuci dia sana di ni nama masih lo kadaha, thane nihat balalu dale, cici singa kango bi motor ni do, drive aku lama jila bima, ayah lu dua jeli aciu kango nyu lakura. Kang onyo mian ha, bema kuku yaya dana, tiji dulu ka laya dala ha. Iha, tu sa nelu suwa malave. Yeri aci bu kang onyo lure suyo, ti benci bu pihakane dria lai mire. Nabi ngaku raya le, ti gu laji jenis bau ni mire. Ti benci kalle cha benci ite, sabun dera suro, ubi suantar malave lu dira le parabo. Madu damane ha. Tiga le jago, nengu dua lah beli. Mau dua ane pasang le. Nengah ingat dah mula. Mau ingat luar le, ingat dah me. Neng biar terus neng lu dua jeria menjive. Mau dua jeria jidua ume. Neng dua le jeria cibilu yang cibi jemarai he. Luyu ibu a cuang li. Suci ka biung lah bi. Mau kuri mima biar dia suan neng belulu di dale. Tiada bo. Ninga aswelan jile tuwe, tuu mama yaen, tuu mama juma mau busura lulan dire. Cici singa sekarang kene bi, tuu di ngengeng ninga sesura tu, piojena subiora tu pihi, sekarang elu mian di, seinga ro terokong di, tu mian gule kunyi di, caw marunga pasam silen, tu siga be cia di, kule. Tuga degu pihon dufo bu hampir ni pihon di. Suci ka blues galan loh ya bapak le senar ni rumah. Driver di kango bi mama senar di. Lathe ma kango nyonya kain la di. Terus ya malah mama kumi di. Cici
ကြီးစင်းကလှဲ့ကြည့်ပြီးအေးရပြီမင်းကားပေါ်မှာသွားဆောင်နေဒရိုင်ဘာကခေါင်းကျိန်ပြီးထွက်သွားသည်ကြီးကြီးစင်းကဒီဘက်ပြန်လှဲ့ပြီးအဲ့ဒီတော့ဟာဟုစကားပြန်ကောက်ပြီးပြုစဉ်စူးချစ်ကလမ်းလဲလိုက်ဤနေစမ်းမအောင်နင့်ဒီကူလာအသေးချောက်ခံမှာမကြောက်ဘူးလားကြီးကြီးစင်းကရဲသည်အေးဟဲအဲ့ဒီအကြောင်းကိုအိမ်မှာမကြာခဏပြောပြတယ်ကလေးတွေကဆိုရင်ပုံမြင်တစ်ခုလိုဖြစ်ပြီးခဏခဏပြောခိုင်းတတ်တယ်ဟာကျော်စင်ဦးရေတွင်းနဲ့ပြုတ်ကြတာတရေပဲတွန့်ချတယ်လို့သတင်းထွက်ပြီးနောက်ဒီနားရောက်လျင်ခတ်တုတ်တုတ်သွားကြတာတသိမ့်ထတယ်လို့လူကြိုးချမ်းတယ်လို့ဖြစ်ကြတာတွေ့မြင်ရတော့အခါသူတို့အုပ်စုစီနောက်ချင်းပြောင်းရင်စိတ်ပေါ်လာသည်တရေကြတော့ကျောင်းကနေမှမင်းဒီဟာကတရံလုံးကြောင်းအော်ကြီးဟစ်ကြဲပြောသည်မနက်ကကျောင်းကိုလာရည်ရင်းပြကြီးနာကဖျက်လျှောက်တွင်တွင်းနေကရည်တန်ကြားသည်ဖြင့်ခွေးပြေးဝပြေးပြေးလာကြောင်းထိုအခါကျိုးစင်ဦးကလည်းဒါကြောင့်ပြောတာဘို့ကွာတယောက်ထဲမသွားပါနဲ့လို့မင်းကရှိပြီရှိရထွက်သွားတာဟုဟုအတိုင်ဖောက်ညီအောင်ဝင်ပြောသည်ညနေကျောင်းစင်းတော့သူတို့အုပ်စုကရင်ဦးအောင်သွားပြီးရည်ရင်းပြကြီးနောက်မှာပုံ၍အစင်းစင်းစောင့်နေကြသည်ဒီဘက်လက်နိုင်ပြန်သောကျောင်းသားကျောင်းသူများမှာသူတို့စကားကြောင့်တယောက်တည်းမပြန်ရဲကြပဲအုပ်စုလိုက်တာလာကြသည်ရည်ရင်းပြန်နာရောက်ရင်လဲခတ်တုတ်တုတ်လေးကြသည်တချို့ခရဲရဲကျောင်းသားတွေသာဒစီဒစောင်းကြည့်သွားကြသည်မိန်းကလေးတွေကတော့အနားရောက်ရင်တယောက်နဲ့တယောက်ပူကပ်ကုန်ကြသည်တချို့ကလည်းအပြေးတစ်ပိုင်းသွားကြသည်ဒါကူချောင်းကြည့်ရင်သူတို့ကကြိတ်ရည်ကြသည်ကန်ဆူးသူကတော့ကြီးကြီးစိန်ဖြစ်၏သူသည်မုံဆားစင်းကြိမ်တုန်းကကျောင်းသားအကြောင်းပြန်တွဲဘက်ဖြစ်သောတငယ်ချင်းနေနေရန်ဖြစ်ခဲ့သည်ဝင်းဦးနှင့်ညွန့်ဝင်းဘသူကပူချိုးတယ်လဲညင်းကြရမှပြဿနာတစ်ချင်ဖြစ်၏သူကတစ်ဖက်ကျန်တငယ်ချင်းတွေကတစ်ဖက်ကျောင်းစင်းတို့စိတ်ကောက်ပြီးဖော်ရီကူမဆောင်မဲ့တယောက်လက်ရှိကထွက်လာမိ၏အစကတော့ငွေချင်းတွေကိုစိတ်ဆိုးတာပဲတတိယသည်ရည်ရင်းပြကြီးနာရောက်လာမှသူတယောက်ထဲပါလားဆိုတာတွေးမိပြီးကြောက်လာသည်ရည်ရင်းမဲ့လက်မကြည့်ရဲပဲခတ်တုတ်တုတ်လျှောက်သည်ထူးစင်မှာမင်းဒီဟာကမနဲ့ခနဲ့ကဝတ်ထားခဲ့သောအုံးသီးရောက်တလုံးကိုရည်ရင်းနဲ့လှိမ့်ချလိုက်၏ဦးသီးကရေတဲ့အချိန်နှင့်ကြပြီးလိုင်တန်ကြောင့်ဝုန်းကနေအတန်ကြီးမြည်သွား၏ကြီးကြီးစိန်မတုန်ကနေဖြစ်သွားသည်ကျိုးစင်ဦးသည်ငကူကအတန်ပြဲရတဲ့ကြားထဲတမင်အောအောကြီးလှုပ်ပြီးတော့ဝါဟာဟုရေတံပေးလိုက်သည်ကြီးကြီးစိန်မအမလေးသောက်ပလုတ်တော့လှုပ်ကြပါဦးဣတိပီတော်ဟုအော်ရင်ပြေးဖို့ပြင်သည်တို့ရတွင်ထမိန်နဲ့ခြေတော့ကိုတုံးမိနေသည်ဖြင့်မပြေးနိုင်ပဲဖြစ်နေရမှအကြောက်လွန်ပြီးဒရိမိသွား၏ဒီတော့မှဟိုကောင်ကြီးထွက်လာပြီးဒရိအောင်ဝိုင်းနှံနဲ့ယူရသည်ထုံညာကကြီးကြီးစိန်ဖြားလီတော်သည်ထိုပြစ်မှုကြောင့်ကျော်စင်ဦးမင်းဒီဟာနဲ့စူးချစ်တို့မှအိမ်ကလူကြီးတွေစူရာရိုက်တာလဲခံရသည်ကျောင်းမှလည်းအတန်းမိုင်ဆရာမကစိုးသေးသည်ကျောင်းအောင်ကြီးကလည်းမုံစားစင်းကြီးမှာအိမ်သားတွေစီးကျုပ်ပြည့်တံပေးခဲ့သည်ကြီးကြီးစင်ကထိုအဖြစ်ပြက်မှာမနေ့ကပင်ဖြစ်ပြက်ခဲ့ပုံမျိုးဖြင့်တခိခိရီးနေပြီးမှအေးဟာတခါတခါငငယ်ကအကြောင်းတွေပြန်တွေ့ရတာပျော်စရာတစ်မျိုးပဲအင်းလေနင့်ဖူတော့လွမ်းစရာဖြစ်ချင်းဖြစ်နေမှာပေါ့ဟုအနှောင်သွားမလို့သောစကားကိုပြောပြန်သည်ထို့ကြောင့်စိုးချစ်ကကဲကဲသွားတော့လေတို့ကြကန်းကုန်ညွန့်နေညှို့ကုန်လို့ရရမချီလိုက်ပဲနေဦးမယ်ဤပါဟအဲဒါနဲ့နင်းကနမဲကြီးကပြဆရာဖြစ်နေပြီဆိုနမဲကြီးတော့မဟုတ်ပါဘူးဟာတာမန်လောက်ပါပဲနေစမောင်ငါကပြကြီးကနင်းကဘလို့လို့သိတာလဲမတွေ့ရကြပြီးပဲဟာသိတာပေါ့တလို့ကဝိုင်းဝိုင်းနဲ့တွေ့လို့ငွေချင်းတင်ချောင်ပြောရင်သူပြောလို့သိတာအင်းကလူကလည်းစားသိပ်ဖက်တာလीနင့်ကဗျာတွေလည်းကြိုက်တယ်ဒါနဲ့ငါကဗျာဆရာကန်းကုန်ကြီးဆိုတာငါတငယ်ချင်းပဲလို့ကြွားတာပေါ့
เอ้ยอาดูว่าเราเนี่ยดูยินเนี่ยลูกพี่นี่ดีเลยที่เอารับรู้เนี่ยผู้ช่วยอุ้มเองใช่ไหมเด็กฮะงาขยันยินเนี่ยอู้ได้รู้ดีขนาดนั้นไม่เอาผู้โอ้ตั้งยังยินเนี่ยขึ้นรู้จีรับไปฮะพี่เราเนี่ยใจจะได้เลยบ้ามาบ้าเอ็งอาดูว่าเลยยินดีสู้นับแต่ตั้งมาเราเราต้องได้เลยฮะงาต้องได้รับบ้านเนี่ยดีเนี่ยอู้วันวันกงชอบอยู่รับไปเฮ้ยเด็กเนี่ยคุณดีสวยนี่ตรงไหมสุดาเลยพี่เลย แกตัวเบาหาสูบีนี่ลายดีถ้าเราไม่ตัวเกี่ยมว่าวันวันเบียร์เราหูมาว่าคุณเล่นนี่ดีนี่ยามาล้วนจีลาทายเองยังไงเจ้าหนี้ดีอันนี้ยามหูละหูเบียร์ตัวดีดีตัวก็อยากยิบสินสันนี่ละบ้าหูพียงเว่ยกุยลายดีแต่แกสุรก็อยากอะไรล้วนพี่จริงจะมีเว่ยมหูละ สู้ๆก็จีจีเซียงพี่ตัวเดียวสกัดคงไม่มาตัดดับใช่ไหมเฮ้ยเจ้าหนูกูปุ่มยันรูปยันเปลี่ยนพี่อะไรเด้ตู้เจ้าหูยอตู้ตั้งยังจีนี่จ้าเรามาล้วนปุ่มยันจะบอกรู้คุณที่พี่สมัยพี่นี่จ้าเซียงพี่เลยมาละเข้มยันดีสู้ชิกุหลามยันดอกค่ะวันตาตัวมีเลยที่เนี่ยตู้เนี่ยจังตัวอบชิดอกไม่ยอมอับช้าหนีดี ชาลูรีกูสั่งบีมาดูรูไลลูเลมพี่ที่เนี่ยดูรูเบียนน้องเดนแต่ชิ้นเล็กจัดเพียงจังกูสู้ๆยาวมีทุกอย่างเลี้ยวเทมันทุลักยาอีแล้วมาจะชับยัดนารามีชีที่หลังขี้มาดูไม่ยังไม่รู้น่าเสียบีไม่ดูมีชีจังดูมุบูบีรอดังอันที่เกินดีทีมยูเนี่ยดูมาจังวุ้นส่งวิสาดูสูเลยอารมณ์ก็สังชาวจาระจีเวเจตนาการอ ยืนยันจะจีนงาเดียวเทพเชื่อมาเชื่อเยี่ยมเป็นพี่คุณดูแลยืนยันจะจีนงาเชื่อเชื่อวันนี้นอกจากเดียวเราไล่ล่าตัวชีดันรู้ใจอะไรดีหูเทรนทัวร์นี่เราบูรณะบ่ยืนยันจะยิ่งสู้ดีตัวยืนยันเลยว่าชูกุยลาเสมาเป็นเสียงไอ้ใส่ไอ้ใส่เสียงตัวนี้ตัวสู้ชีกุหลังมีลายยาจิมพีดูดีวันตาตัวบีชีหลังมีมันเสียงสู้ชีกุมีลายดีตัวยานุนสู้ชีอีชีหลังก็บูดวัดเพียง มันมีเรื่องเปลี่ยนบูรังวิ่งตัวเดือดลุ่มเช่นนี้เปลี่ยนสูชีเฮ้สูชีหูแรงขอดีสูชีก็พาริสินซานี่เลยมาดีตู้ขอรักกูมาจ้านักการตัวอ่ะทักขอมาเล่จีดีสูชีงาอุสาวหูโอไลด์ดอสูชีก็ยันนี่ดีตู้ขัดดูดูเสียวตัวดีอันนั้นยาวดอพาเล่เฮกรู้มาข้าได้หนูอ่ะตาสูเลียน ตู้กรงมาคอเลียนลุงใส่สูดีคู่จารอใส่สูดริมยาเวสูชิกูดังยันชูดีเลยดีดีอาพ่อไม่ชิลูฮะเดี๋ยวเรียกตัวมาพี่นั่นเนี่ยลุงนี่จะมาเนี่ยฮะนี่เจ้าลุงเขาละคิดไม่ถึงอ่ะยังซีซีตาลุงนี่ดีนี่ลุงมิงลี่ได้รักขดาเวนี่กินเจ้าหน้าที่เบียดได้ละชาวมาเลยฮะชาวจีนลุงชิ่งเลยไม่เอามาการุเสียสูดวันเลยชาวมาเว ตอนนั้นฮะอะไรจะมาเบี้ยวเนี่ยตอนนั้นนี่ก็สั่งอะไรล่ะที่นี่งานรู้ดินแต่ชีนี่ลีนี่ว่าเนี่ยว่าพับจิ๋วสวยล่ะอะไรจะเรื่องรู้เนี่ยยังพี่ทารุล่ะแต่เมื่อนี่นู้นเมื่อกี้เรื่องรู้ที่กันนั่นชีสิ่งก็จะมาขอเว้นนี่จ้าเนี่ยที่นี่รู้ล่ะที่กองเนี่ยไปเจอเช่นขบุสวยกันเนี่ยตัวจ้าบีอ่าเอ็มก็อิสระชีนี่รู้คุ้มอ่ะมีอะไรอ่ะเนี่ยกูสั่งคนนี้อ่ะนะเนี่ยพระมารวยรู้ดูมาเว้ ที่ลูกค้ายืนยันจะจีบจ้าบีนี่เดี๋ยวเขาจะตัวเย็บบีบฮะอาชีพยืนเลยรู้ไหมอีว่ายาบาร์เลยยืนยันจะจีบจีนเราไม่รู้เนี่ยฮะนี่เนี่ยแล้วเนี่ยที่เราสั่งบ่แต่เกิดเราไปเจอชิมวยลูกดอมมาสูดกิจสัตว์คุเรียมหูสูชิกาชิงกระดาษกูหูกองนี่เราได้ยินไหมจีวาดนาบาจิมิชิแต่ยืนยันเลยลูกไล่ลูกชิงเราดับชีดูดีกว่าวาดนาบารากาสับเพชินดับชี ตัวขึ้นไม่ได้เนี่ยเนี่ยเอาเท่าด้วยบีจังเนี่ยมึงเองรู้จักหน้าพี่ป้าเยอะร้องโหที่รู้ด้วยตัวอะไรเสียเสียกองดีหูเทนดีขึ้นไม่ได้คุ้มเองอ่ะนี่มึงกูยืนได้ด้วยงาจีรุเนี่ยวัดเดินตัวอีน้อเอ้ยแม่บ้ามาเลยลูกบีอะไรเล่มหูเพนเนี่ยดูดูหลังเช้ากองลีเวฮะพี่เราจังน้าจังดูชิ้นยังกูยืนเอาจีรุเชนลูกเชนดีละบ้ามาหูเราหูส่วนเลยเนี่ยมาตอนเดียวเท่าตัวเราเลย เกว่าฮะจีรุเดมาร์จีรุเชนเอ้ยขึ้นไม่ได้อ่ะขับบ่บ่อยยัง
Nyesang tu di. Kami ini tu ku dilu bongsan mewah. Kena-kena nyesang tu le si. Tu kami ini suci mana de. Dilu jin mewah le tu macam. Tadi jang le kami ini jang le niang dua mungkin lu jin pinai. Kau hobi. Macam itu niang buat dini bisro. Niang dini ni ni jang seram eno. Niang le waktu le papa bi piala yang eri luri jibe. Kau piala o. Lu jin tu seram le. Aku sagu be, pa? Eh, hodé, mama berdua di kuzia sih ni de. Berdua ini mana balau ni lu le? Malah nani lu ha? Suci ka limbiu la cimpi. Ama no, jemaah saya maga, lelan kebaya layu sendiri. Lido ni kaya jubung jang, nampak seni jang biu ke di. Tuha suci ma, dunia kebaya ni di sabu juzar odi. Perhui cik malay sakoh biru aku, lay gudul lulu ni, kebiarin seni kejeng pi. Eh, nengku bila la? Pepsi malay ha, ngale aram aku. Tini tini ngah insai dong, mana biang lulu ni ada? Nen le jalan dulu la. Kimi dendi sakoh amalau biang si, sakoh mobilu subi, suci ka dua dia oleh thage malay sudi. Irian biji na jauh la bi, tegelu mia. Hukang aku tu tak gaya bicara bilian, tu le lagi ya kau mula. Hukang tu bicara di bawah si, tu ku lama ni alian, tak jauh mampu hufu le tendi. Papa bicara jauh dah lor jauh mampu. Tapi soal ni, suci ka zaka sami yang bilai sen, kimi tendi. Hei, hufu yu yang, yurun bicara bagu ngaji ni di. Papa lu le. Suci lagi dole, bapa mandu ya. Nih bapa ni lulu, dah ye cahulu lah. Kimi dengar bapa mandu be, ganggu be mau lanyu tu biane di. Kimi dengar cahulun bi, cang dong dong pi dua dala tiang i. Kimi dengar, kimi dengar. Suci ka suci dua kholai di. Di rumah kimi dengar, bapa le, hu tu di. Nih bapa dua dala le, hu mah ha hu mah, bapa le. Bapa le madui bala, madui le, he? Baji le, kanggo ben, ha, bau ni bila, kanggo pun bu luba di le, ha. Tapi biar lah, di benci kat cah benci le, sobi pun le sura hude, ha. Aro bapa madui bala, ikan aro yuzu ni dia uteh ubi biar a tene, hu suci ka biar cuci biar di, mara ke mina bala, ha. Tapi ni aye, kumaji. Kimi ni lanyunyu aku laji dole, mami ya, madui bahu. Nanti di caca maji luba, nenek kau ni ganji tepi aku jila, tui la. Suci jila do, pudu duro mami na be. Nenha sakuzu ini ni apa maba? Kanggo mama, kanggo mama sebaha. Nenha mesti makan lu di caca mami na apa me? Kek kanggo mama thabaro. Kanggo bang dua ramah, sing lekau dua jangan ya we. Ma dua do kanggo bang sing lekau dia pula ni lutine. Kimi dendi kanggo bang crazy pedi. We sade wansa jumla, kanggo bang jumla soling. Kanggo bang gula YouTube jam itu pedi. Biro kuhaga lon tuja le cini. Kanggo bang dua ramah sozong pula do benci, perma zono kanggo bang. Tapi ni do kanggo u. Di kampung pun ada, bangun jalan luar lo. Cuma minggu ni alu ngi dua jam ni. Kuren sedang amat jiri dong, mana alu pi dua jam ni. Di ni mah kampung pun bermasuk bukan na. Kimi di bawah he subi, sanjin di dua lemi. Tujuh. Suci, di kampung pun tak hubi balah ha. Ha, lulu ama ni usang kau ni alu naujian ni ada teh. Ni uang mahu jumpa liha. Ame, ngau jauzin ulu, sana ni alu ya met ini lula. Lupa he, ngangau mami mana ini lupa. Makubi bau, ke cemju ha, tuan me. Ni mana cina ni mat di ubi negero. Suci ka cilam jendi, kimi dengar, zon kudri ha empien. Ni kuna abjorali, petuiri biangku ame sura. Ira ngaku bi meliha. Suci tercadu itu adi. Ajar cuma memilu le bama aji maji.
Kang awu yang tak kubiar raga, bama makayen. Ngamun ni lawan bi nadi. Sari biangku yang maga masada. Kubilah ya kaum la senjani lo. Tak kusi dire ha, maru uli si ma. Kebi aje jen sasat den sura sausi de. Eri tema kebi aseni di pare de. Eri saun ni ngameli. Hu kimi denga tabi ganadi. Di sekarang, hanya aku kahilu la cemen pi. Suci di kebiasaan ni sahul sura cahai di ni. Ni kebiora lah. Ku uya paya memi. Tapi boha. Ni subi sekarang sabu kani. Tuh yau jali cincin sulen. Mian yau jano ku kerigu debut lagi. Ku jaro ni memano subi biolu maya. Tujang, nengri no, iba ha, kita memang kubu zaman, dan sih lupa naja ni ume. Suci ka, nengau bayan om lewu no, hu semisha dulu biobi, kango bi muda di, kango pun ni do ni abu, kimi dengan nyombia bi di, kau ni do kain ngah ting memang la, suci di, kain ber situ, pelas wa gudu adi, kimi deng biora aman be. Tujuan tu, cuma lah tu, kanggo tu pun di, padu jari mah tu tuan ni di. Suci, kan si si lipau kuno, suci ka, iba, hu biang jobi, kanggo pun si lelan di, nenek lu ni di pun, cipya tau lai, kanggo pun si di mami do le, kan ibu aku lencu yu, kulu ya di, kan ga biang jobi ni di pun, sang suai lai di, ya masuai mana ha, abu ina tu. ฮะคิมีเดนส์กามส่งดีกันสูชิกาที่กางหูส่องสวยหันเจ็บเจ็บอีอ้าวบิวจ้าตัวจิมพีตูดันนี่ตัวที่กางหูเต็มยันลาดำหูตัวจังนะตัดตัวจิมพีสูชิบาปีตัวดีเลยคิมีเดนส์สวยดีจีโอเฮียนดีตัวดีสูชิดีรู้เลยท่าละดีดูเลยเทมารอกางหูกางหูกางเลย Tiap-tiap kan aku mengalai, kan kau tahu masa, tiga macam, begini dah. Paman mesti bawa uha, kulu suruh le, mizi bo, mian jauh dah bo, ke yo. Suci ka kan aku mengu, lan bilai di. Ni paman mesti puno, kimi deh tempe yang kan aku mengu lan yudi. Jenah biar siapa, aku nak mi biu bina, an aku tuai. Tusan lai dah, kan aku punya punca boma. Nisa keliru, di sini caca cilai doma. Nisa ni apa? Pingu pala tu sebab jam aku. Hei, tuiru. Kimi dia cawulan jam moji di. Tuisa ni apa? Suci mibiasi daya ma. Lunsen tuaja lajim pilih. Suci di mibiaga daya jangyo. Nasi jang ni, piawan lara jangyo. Jang tu ye biadua di. Kimi dia aru greedy badi. Tiu muka, londaun londaun di di. Sarunga, petui depan ada lah. Kubu kribu kita, kuro cangja jare doya selong dua. Cawa daripada kubu syadi. Iro, kaya izin sasa den saugule, tegaben jula bedi. Tu domba dua, didi caca papi lela lai doka. Kaya sa niriku buyi nala doa bau laya i. Tahun je ngah kaya sa ipi lai, nen jizule parelu biawa mawe. Hu suci ka jizule nzga biodi. Kami dengar suci itu engu dia dua dua nyaran jauh jauh ladi suci dua cedam yusan biolu jauh budin lu jula ada di suci kah melazi jen ni bazi ha ngaruh umi galen ni yang sambil biu biu biar abe amaru ala ngasaja na lebih biar eh ha hu damjat zga suci kami dengar melalui maya u ha maya ku jom pida ku madrimi bu tawon si eh subi lakai na ha Oh, nino mea lakhan uda lara bo, nengah lanjut lu mau ubo, hola. Hu suci si jangan ni do, main dia ka biodi. Kimi dinga, dilu mau jawab ni ha, ngale sedih nasi bare. Tajang dini jauh budingu, aku dah bau lara bo. Tu ka, jauzin uga, ha, hola, kau na bo, ngaruh le sara bo. Igu ha, ganggu bani tu mene, ku biu ne. Roro sahaja, di mana ikrumah? Apa jodoh?
เอ้คิมเมดินนอกจากกังวลมันลุยงาอุบิโอดีละงาเด็กคุยไหมเด็กเล็กอุบิโมอับยุจับบิดหายยากเองเอ้งาอยู่ส่วนนอกมันใจฟูจะได้จบบิลาบุฮะฮู้มินดีฮะก็วันนั้นดอคิมเมดินอ่ะนี่จารอเมยูเบียไหมฮู้เบียนบัดดีดูกรุงมาฮู้ขอเลยตัวจังเสกูตัวอะไรบาดีคิมเมดินดีเอ้ก็ลุยบัดดีกองเล่มันมาโชว์ที่เพื่อน นั่นอยู่เรื่องทุดีนั่นดอนาฬิบ่าวลาดเพียงกระดองดงลอยดีทุกข์ขามาสายดูกระดองมาหูข้อใจจิ้มพี่ดีลูกคนเลี้ยงดูกะลุงใส่สูรดีมินดีฮะกะยังสับบีบยาไลดีเจ้าจึงว่าก้อนยิบยาบีบุดินเทิดทาร์ดจางกูยูบีพุ่นจีดีนั่นกูชูจีบีฮ่ามวยนี่ทาร์เวเนี่ยโดโรโดราเวอเมริกาเลสซิจับบาลาสู้มาดขาดเทียอยู่ละเด อดูเว้สูบีสูงกันเลยดีคิมเมดิงอ่ะไม่รู้ป่ะเนี่ยฮะลุงมามาสาบอยู่แล้วล่ะอเมลุงมามาเร่ฮิฮิจีบ่าวลุงมามาอยู่จิ๋วเห็นดีกะกะวันนั้นเลยเปลี่ยนดีสูชิมาฮิยามลุดียามลุพี่เนี่ยคิมเมดิงอ่ะคุณลูกยูสันนี่ละกูตัวกันมันนี่เรามาแทนได้พี่เนี่ยทุกอย่างเห็นดีกะกูยังมองกูเปล่าเลยดีเจ้าจึงว่าเรา รอสาวลูกออกมาเว้สูบีปูดินจะส่งขึ้นอะไรดีคิมเมดิงอ่ะส่งลูกนั่นลูกเรามีปูเนี่ยเจ้าสิงห์อะไรลมเล่นเนาะนี่งานเล็ดดุนดูไรด่าสาวสิฮะงาดิมซาจิมาอูฮู้สูชิกาวุ่นเบียวยาคิมเมดิงไม่จีบไม่ได้พี่ป้าเนี่ยมาซาจิมหูละมาซาจิมลมเบียไรค่ะเบ้สูบีปูดินจะส่งลูกนั่นลูกดีเจ้าสิงห์ว่าช่างไรบี ไม่รู้จะอีกฮะไม่รู้ป่ะเนี่ยมารู้ไปสาไรบ้างไหมฮะสาสิจินอุปิมังคันเล่าอะไรฮะฮู้สังสรรค์บิวดีเจ้าจึงว่าอีบ้าอะไรจังสามีลูกบิวรับบ่ยินุสาวบิวรับหูผู้คู่อะไรดีเกว่าตัวสิ่งนั้นเล่าอะไรล่ะสุชิกาเลยเนเน่พี่รู้สาไรบ่เจ้าน่ารู้เฮ้เฮ้ถ้าสุชิเอียนซะ ฮู้คิมเมดิงอ่ะเบียวดีสุชิกาอินเดเน่ลงนี่ที่เพียงเจ้าจึงว่าจะส่งข้าบีสุชิเป็นสนาตีบีดีซาไลบ้ากว่าท่านอะไรไม่เอาตัวอังลูซาลีฮะฮู้คิมเมดิงอ่ะว่าเว้นใจดุนที่เพียงสุชิเป็นสหายไปเลยอ่ะดีที่เรามาคิมเมดิงเล่จีเน่บีเปียงชุนชุนพี่ลายสุชิการ์ดมาเบียวไหนเป็นสเทียเจ้าหน้าตัวบุดิงูยงจีไลด์ด้วยช่วงไม่มีพี่ตัวอี เฮ้พับเชลูเลยมันก้าวมือละคิมเมดิงอ่ะไม่ดีสุชิกาบลูยี่เลยไม่ดีหูชูเลยไม่ชูแต่มีอยู่จีเบ้หูบลูมุทวีเบียวดีเฮ้นี่นิมก้าวลูกรุ่นเบียนี่อาทิเน่เป็นไงจอมชูออกมาเลยฮะงาบุกงชูมุทซุนเอาเทิดฮาระป้าชูมุสุชิมยังลงอยู่ด้วยอีลี เจ้าเสียงว่าจะพัดเลยวิ่งขึ้นเกียร์ดีพาเลยฮะคิมเมดิ้งเนี่ยเนี่ยแหละทำมาเว็บบูดิ้งผู้เดียวเนี่ยทุ่งสันโบลาโรเลยคิมเมดิ้งมาเนี่ยลงลีกเล็กๆพี่นิชัยสุชิการ์ดบัสเทก้าบูดิ้งกูมีอุชายามละทุยทุยามละสินใจจังสิสิพี่นี่พาไปพี่กว่าคิมเมดิ้งเอาเมียวดูโรคยูไซด์ดารอดีจาร์เอกว่าฮู้คิมเมดิ้งยังตัวบีนเอาเมียนดีฮะกับเบียวดี โดยเฉพาะกว่าถ้าไปเบียวนี่ละเว้สุชิกาโมโมตุนตุนเนี่ยท่านเนี่ยเบียนเบียวดีคิมเมดิงอ่ะดูบ่ยืนนี่สั่นหนามอยู่กูดูมันรู้ละดูกะเมงลีรีเนี่ยได้ย่อยนนนมันนี่จริงมันรู้ละผู้บีโร่เมงลีรีเนี่ยสกับเบียวอะไรพามันเลยไม่ดีโดยเฉพาะสิ่งเก่าเลยโดยเฉพาะเชื่อเลยโมเลยเนี่ยขบยาอี้จริงอะไรกะบูเบียวจะก้องเนี่ยหูเทียนดีคิมเมดิงอ่ะสุชิกาถ้าข้าข้าปีกกันเนี่ย ข้าราชการเลยเสียดลุลูบาลุลูตัวกองดลุลูเนี่ยเข้มบูโรกองนะหูยูซามิลีดีโอเคไปนี่กูที่มาไปจะนั่งกันบีบักเนี่ยทำไมไปตรงกูเลยสามีบีอาบีจ้าบ่าวเอาสิเนี่ยไปวันบีจ้าเด็กเล็กก็อารมณ์กูทุบไปจีจูดินชิวาเลยเนี่ยตอนนั้นบีดูบีดาอารมณ์อันนี้กินเจ้ามาจ้าวสิ